мен. Кот-кот хаватым, Ангара кетсеңіз, Йокшара бұлар. Біздегі бір етті қорап жерлер ең. Бізге ауырты көл, конечно, бұрыларға мұнда да. Бауларыңызды актив бұрап қотнаштырыңыз. Ярышларда егірсіндер, күрешсіндер. Бауларға мүсіндер әлі көріп тұрамында турникта бар екен. Мен турникта ауызым деген иллені тартылы алам. Иллікінге әркенді бір әден тартылсам нормальны. Иллікінде иллені рахатланып, менің рекорд лишный. Сізде ұтырып тұрмағыз, ұтырып тұрсағыз, туғасыз біз жерлағанда қат бейіп болса да ұтырығыз. Ұтырып дегеннен шылы бір бұлған қалдеп селелер бір әвей имеш барады троллейбуста. Икі сумка білер, икі пакет, икі сумка. Қашысында бір 13 яшлік, 14 яшлік бір малай барады.